Bon, le Speaker inn dir seki li'nn dir. Right? Limem li kapav explike ki li'nn dir li pa ti ena lintansion pou atak, sipa lamaladi de Rajesh Bhagwan. Donk, li'nn donn so explikasion. Me selman mo ti pou dir enn zafer, parski, ou kone, sak kou nek koz le Speaker, me kifer zot pa koz osi le konportman de sertin manm de lopozision? Eski zot tou la, zot tou ki la la, zot satisfe se bann konportman exanpler, par exanp, de Rajesh Bhagwan? Se enn konportman exanpler, li servi bann mo ki bizin, ki korek dan parlman. Kan ou trouv Arvin Boolell, seki bann koze ki'nn koze, ou trouv Shakeel Mohamed, seki koze, eski zot satisfe? Non, ti bon zot dir mwa pou mo kone ki nivo zot osi zot ena an tet, an term de ki kalite parlman nou bizin ena. Mo ti a kontan kone, ou'nn poz mwa enn kestion, mo ti anvi kone, parski par rapor a zot, mo ti anvi kone ki nivo, parski nou pe koz nivo de parlman la. Ki kalite konportman bizin ena dan parlman? Right? Nou dakor, nou tou dakor la. Mo bien kontan, omwin nou tou dakor. Aster mo ti anvi kone si pe repros entel so konportman, entel so konportman. Me kifer nou pa pe get konportman de inpe tou dimoun dan parlman? Eski ou krwar ou kapav tret enn dimoun de batiara? Eski ou krwar ou kapav koz mama enn Speaker? Eski kapav koz mama enn Speaker dan parlman? Me pourtan, mo krwar ou'nn tande, non?